Kuht nohfohn na mokle mahnosr. Kuh in kacntac sahk, tuhlihk nuh ke mongo kacntac sahk, kuh tiacna ke tala. Arlac wo oasr ke kowos ma on kakinyuck mukul kacntac sahk. Sulpac ahkkahlwemye nuh sin mwet nuh kwewa, Sompal. Sompal Shefai se ingena ikacklah. Sompal Shefai se ikacklah ingena. Let's go, let's go. Okay, come on, pacl se inge kuht ac enenuh mwet nuh kwewa in na muhnahs. Witness matwac fihsracsr, matwac fuhsr, elos ac oruh final lalos ingena. Elos fas, elos ac oruh. Okay. Kensu. Kensu. David, mwet ekahsr ke. Dave. Mwet ekahsr. Mwet 10. Mwet 10 ke use. Kensu, Tolngon. Kowos fin ke tuh ma Sensu. Kowos, ma nuh ke mic soko na pa inge arlac Sensu. Na muhnahs Sensu an tuhkuh nuh met an. Som nuh Dave. Let's go. Tuhlihk fuhsr an, Rani. Na muhnahs el wi kuht, kahsrwe kuht, sinuckihn ma inge in tuh fahlac. Tuhlihk fuhsr an, tuhkuh nuh met. Kowos kuh in muhtana ke acn kom muhta we an, wi on. On na wo pa inge. Pass on. Pass on. Met kowos oruh kuht in fahk muh kowos lutlut ke, tiacna oruh ma kuht sramsram. Kuht ac pahngon muh ma, kuht sislah orekma lasr ah, tuhkuh tu sramsram ah, kom tiacna muhta ngwet ngwet ingacn. Pass on, pass on. Akone ko alet luhk ah. 11, 13, 14, 15, 16, 17. Tahk nohfohn na el tamuhlwel Mekos. Oh, nga som out tari. Nga oruh nga driver's license. Nga pa ngan kom license nga. El tiac check pocket luhk na ol na. Ma wacngihn pwepuh card na. All right, Fred. Oh, Fred Elito. Ke kuhtuh srihpac, ke srwellah niyacl Sam. Sam, ke srwellah niyom. Perfect. Good job. Al, limekohsr muhtwacn, James Su. Group 1, Group 2, Group 3. What is this? Muhtwacn James Su. How much you pay for? Usre ke limekohsr. $2? Nga muh emet ke group ingacn. Starting line, please. Muhtwacn James Su. James Su, muhtwacn. Ouch! Yasko Taulung. Cell phone ke Android kuh iPhone kuh tablet. Enough phone kuh report ke. Sifilpac tuhkahkihnyuck finalist, Kap, Shiro, Tamar, Rob, Fred, Hey, support. Oh, yeah, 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 yeah. Well, ahkolah. The fastest Kosraeans. Are at the starting line. All right, pa tuhkuh inge. Zero. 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 Hey, good job, man. Zero, Marlo. Good job, good job. Zero, Fred. Okay. One, Matt and Fred. Nice final. Muhtwacn final. Muhtwacn final. Ayo, $20. Not me, smart. It's Macy's One Day Sale with great deals of the day, just in time for back to school. Like 30 to 50% off backpacks, handbags, and more. And 40 to 50% off jeans they'll love. And get 60% off luggage from Travelpro, Samsonite, Delsey, and more at Macy's One Day Sale. Plus, Star Rewards members earn rewards even faster during Macy's Star Money Bonus Days, going on now. Oya vlog na tok. Aluka.